Chahi ani farakhlaba lan asi khudakta India government na PR thamjilaga waroisin purakpa yaroi India government gi waroisin purakpa gi mawong asidi drama gi mawong ni haina Thawai Mirel women wing gi convener Pawnam Sana Hanbina phongdokre wafam asi ngasi lilong sajing da leiriba Arambai Tengol unit 20 gi Tengoloi singda Thawai Mirel amadi Langthabal Kunja gi akoibada leiriba Maira Paibi singi apunbagi maikaidagi sing manama sing amadi Mompak yauna polam kaya tengbang oina khusinabagi thoram amaga mari leinana mahakna phongdokibani mahakna makhata na hai jahi ani faraklaba lan asi matam kuina waroisil puraktana thamlaga India government na ikhang khangaudana lengak mapu famdagi lauthoklaga PR thamjilakpa asi laibak thibani landi asengba oina nandakrabashu India lengakna drama manba waroisin thambasi miyamda yamna jingnaba phawhanbada natana miyambu namtharaga thambani jahi ani rom asi lamdam asigi nahasing Masagi Punsiroldagi Nathairaga Iramdam Asibu Kanjanaba Kulngakpa Haina Thorak Laga Yeknabagi Makutagi Iramdam Asibu Kalaga Lakibani Adubu Iraisa Singi Mafamdagi Ngasidi Kulaisu Lokat Pikre Masigi Matung Miyam Asida India government na Hamchat Hamoinaba Ninghanaba Manba Wakal Ama Kudo oina pibire kanagumba mama kharana hojikti PR lakle lan loire aduna khulngakleba sing yumda hallo haiba phawba yaudaba nate sanglaba chahi anirom asidi khulngakleba singbu masagi mareibak ni haina thadoklaga thamlaga hojikna lan loire hariba karigino hojik lan loide lan gi atopa policy ama ya libra haibagi jingnaba lei lan bu asumna loisinba yabra PR Thamdrabadi lan loisinba yadabra India lengakna aikhoida yengliba mireng asi karino kadaida amadi karamba hiramda aikhoibu nuksiribano haibasi hojikti miyamna loina khangnaraklabani hojik Manipur gi praja sing punsinaba loidringaida PR thamjilakpa asidi miyamgi luyang tudeklaga drama gi waroisin thamba kawi haike kana gumana hai hojikti lan loire kapnadre Pia la India lenga na phajana mong si losina basile nakoi na yumda hankhro haiba yaudaba mama laite aduma haiba mama laiko masi tasena maki aidi mama moina masi moina masalo moina hayanda ningde kari ki damakta lamdam masi bo sahi ani lan tawrak padana nakoi gi narai bo marai bo oina thado ga thamaka anda khujik na khulai lo khakre ka anda lal loire mayumda hanjalo hairi si kaino khujik lan si karai de loire khujik karai de lai lo loide Land ya anauba policy ama yalibra haibagi mi paiba lei khoida maramdi land busuna losan ba yabra pyar thamdadi la losan ba yadabra India government na khoidi yengi ba miyeng che karino kadai den kadai ba hawda bo khoina khoida minung si thamina traga thamde haiba se masi miyang khuding mangna nong gi tapna khanga abad siguma tanja amada aseng ma yenga kanda Manipur ge praja khuding ma kunsanna ba yadana leiringe tanja se pyar thamjala kanda akhoi gi lu yang loina thuderak ma haiba sidi drama gi warosin kawai